Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hmo no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua si. Txoj dab neeg no tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Xam Niam, koj kuj sau tau ib txoj dab neeg tuaj rau kuv kom kuv muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua si no. Hmo no kuv muaj caij los yog muaj sij hawm kuv yuav muab koj txoj dab neeg tham, txawm kuv tham tsis zoo los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab nawb mog txiv ntxawm. Txoj dab neeg no nws tshwm sim nyob rau xyoo 1968 69 ntawd. Lub sij hawm ntawd tus txiv ntxawm no lawv muaj ib tug yawg laus hu ua Tuam, ho tus yawg laus ntawd tus dab laug hu ua Xyoob no ces lub caij ntawd yog lub caij sawv daws npaj uas yuav mus luaj teb. Ces tus hu ua Tuam no txawm mus yaum nws tus dab laug hu ua Xyoob no hais tias kom nkawd mus ntaus ntses es seb puas tau ob peb tug ntses los noj es tsam mus luaj teb ces thiaj muaj zog ntov ntoo no ces nkawd txawm npaj tau vas, npaj tau ub tau no, ces nkawd thiaj li tau mus yos hav zoov los puas yog mus ntaus ntses rau tus dej nws tham ntawd mas zoo nkaus yog tus dej Naj Ev los yog li cas no. Ces nkawd ib yuam yij yuam dab ntawd nkawd thiaj li tau mus, ces nkawd mus ces nkawd ntaus nram no mus ces nkawd yeej tau ntses ntau lawm, hais tias txaus ev lawm no mas ces nkawd txawm mus txog rau pem muaj ob tug dej los sib tshuam ces tus sab xis mas loj zog tiam sis tus sab laug mas me zog ces tus yuam yij txawm hais rau tus dab laug hais tias, Dab laug, wb pw ntawm no es wb ua tshuav ntxaij qha ntses ntawm no tso, tag kis wb mus ntaus taug hav loj pem me ntsis los ces tej zaum cov ntses txaus wb ev mus tsev lawm es wb ua chaw pw rau qhov no no ces nkawd thiaj li npaj chaw pw ua tsev pheej suab rau ntawd ces nkawd thiaj li lob taws lob ub lob no coj los rauv rau ntawd ces nkawd txawm muab nkawd cov ntses coj mus phais no, tham li tus txiv ntxawm no tham. Nkawd muab cov ntses coj mus phais ces nkawd muab phais tag ces nkawd muab las ntsev rau ces nkawd muab coj los qha. Ua cas nkawd muab coj los qha rau pem uas nim no lub tshuav ntxaij pem qhov chaw pw pem no ua cas nkawd muab coj los qha ua cas nkawd muab qha qha tas tseem tshuav ib co ho tsis tau phais ne no ces tus yuam yij tus uas hu ua nim no Tuam no txawm hais rau tus dab laug uas hu ua Xyoob hais tias, Dab laug, cov ntses no wb twb phais tas na, tab sis ua cas ho zoo li no na? Ces caum koj phais tsis txhua es wb rov qab coj phais dua no ces nkawd txawm rov qab coj pais phais. Nkawd phais zaum ib los zoo li ntawd, nkawd rov qab coj mus phais tshuav li 10 tawm tus no. Nkawd coj mus phais lwm thib ob los, muab las ntsev tib si coj los qha rau pem no, cas tseem tshuav peb tug tsis tau phais thiab. Ces tus yuam yij nws tseem muaj ntsis xoom xais yom, ces nws txawm tias, Cov niag ntses no ces phais tsis tas ces phais lawm los zoo nkaus tsis phais, phais ob peb lwm no phais tsis tas ces txog phais li mas qha kiag cov niag kheej li no no ces nkawd txawm cia li muab uas qha kheej li muaj plaub tsib tug ntawd no. Nkawd muab qha rau ntawd ces nkawd kuj tsis pais ntaus ntses thiab, yuav tsaus ntuj ces nkawd txawm lob taws ua mov noj pw ntawd ces txheej laus thaum ub mas lawv haus yeeb os, ces niag uas dab laug hu ua Xyoob no txawm thau cov niag phaj yeeb coj los thuav rau pem nkawd qhov chaw pw. Ces coj los thuav rau pem ces yuav luag tsaus ntuj hais tias nas tuaj dua no tham, ces nas txheeb tej ntawd quaj zaws dua ces ua cas tseem hnov taug dej nrad los, hnov taug dej nrad los ces txawm los tshwm ces cas tib tug yawg laus hwj txwv dawb paug hnav tib lub ris Hmoob Lees, nqa tib lub vas cov taw tooj mas liab ploog no ces los ces txawm los ya ntxiag los ces txawm los hais lus luag ntxhi rau nkawd tias, Ob tug me nyuam, neb tuaj ua si no thiab los? Neb tuaj nrhiav noj ntawm no thiab los? No ces yawg uas Xyoob mas yawg pw pem chaw os, tiam sis tshuav niag uas yawm yij hu ua Tuam no tseem nyob nram lub niag qhov tshuav ntxaij no. Yawg, wb tuaj ntaus ntses ntawm no, wb los pw qhov no. Ua li koj ne, twb tsaus ntuj no lawm ces koj ho tseem maub los txog ntawm koj? Ces tus phim koos kaim txawm hais rau nkawd tias, Kuv kuj tuaj nrhiav noj no tab sis mas kuv pw qhov nyuag pem chaw dej pem, kuv pw ib nyuag qho pem, kuv maj mam maub mus no ces tej zaum ib pliag txog lawm, tab sis mas hais rau neb ua ob tug me nyuam, kuv mus pem lawm ib pliag yog hais tias neb ho tsis tau luag, muaj dab tsi neb ho tsis tau luag no los neb hu kuv es kuv mam li ho los pab neb, kuv nyob qhov nyuag ntawd xwb, kuv pw qhov nyuag ntawd xwb. No ces tus phim koos kaim txawm, tib tug yawg laus, tus yawg laus ntawd txawm cia li mus ua pem lawm. Taug dej, tus dej sab laug tus dej me ua tod mus kiag ntawm nkawd lub qaum tsev ntawd ces nqis kiag hav dej ces txawm taug cov niag hav nplooj ntse kis kuag kis kuag ua pem lawm. Ib txiav txiav taug taug kev pais, taug taug dej pais ntag. Ces ua cas nkawd pw kiag nkawd nyuam qhuav qha ntses tas nyuam qhuav 7 moo, tham mas hais tias 7 moo, nas ntsooj dhia zom zaws. Ces ua cas tseem hnov ntaus ntaus ntses taug dej nrad los, ntaus ntaus ntses nrov tsuag nrad los ces ua taug taug dej plig plig plog plog nrad los ces ua cas nkawd ntsia ua cas los txog ntua hauv qhov nkawd pais phais ntses ces txawm tsa kiag qhov muag tuaj ntsia tib tug nim no uas thaub laus tab sis mas tus ntawd mas ho tsis hnav ris tsho nim no uas Hmoob os, tus ntawd mas hnav tib ce khaub ncaws cov ntaub li loos ib ho tib tug uas sia rab riam puv tob nkaus li tej daum los puas tej nplog tej na, nej pom nplog thiab daum lawv sia sia. Ces txawm tsa qhov muag ntsia ntsia nkawd tas ces txawm nce hlo rau saum nkawd qhov chaw pw saum no, txawm los hais lus Hmoob rhais nriav li tus ua ntej thiab no, txawm los hais tias, Ob tug me nyuam, neb tuaj yos hav zoov qhov no thiab los? Ces niag haus yeeb mas nws yeej haus nws yeeb pem os, tiam sis mas niag uas tsis haus yeeb ces nws pheej tseem ntsaub taws tas zog rau cov niag ntses. Ces niag hu ua Tuam no txawm tias, Wb tuaj yos hav zoov no thiab no yawg, es ua cas puag ta nyuam qhuav los ib tug koj siv los thiab, neb ob leeg tuaj ua ke los? No ces tus phim nyuj vais ntawd txawm hais tias, Tsis yog, wb mas nyias tuaj nyias thiab kuv yeej tsis paub nws li hos, tiam sis mas ua no kuv los txog qhov no tsaus ntuj ces kuv los nrog neb pw. No ces tus uas hu ua Tuam no nws txawm xoom xaim, Yawg, wb ua chaw ti tsis tshua txaus koj pw na, yog tias koj yuav nrog wb pw no los seb koj puas kam pw nram qab cub nram ko xwb, wb qhov chaw pem no tsis txaus koj pw. No ces tus phim nyuj vais txawm tias, Pw nram no los pw mas. No ces txawm los zaum nram qab cub. Los zaum nram qab cub ces nkawd ntsia mas yeej tib tug plaub dawb paug thiab no, los zaum ntawd ces yeej tham luag ntxhi li ntag. Nrog nkawd tham ces tham ub tham no, tham kev ua liaj ua teb, tham ub tham no ntau yam no, tab sis mas niag uas Tuam ces nws yeej muaj ntsis ntshai yom, ces nws pheej ntsaub taws. Nws pheej ntsaub taws qhov cub yuav tuag nws tsij rau, qhov cub yuav tuag nws pheej tsij rau ces niag phim nyuj vais pheej muab thaum, yog muab tsij rau, phim nyuj vais pheej muab thaum. Ua ua li ntawd ob peb zaug lawm ces niag Tuam ntshai, niag Tuam ntshai ces niag Tuam thiaj de niag Xyoob. Niag Xyoob mas yeej pw pem lav os, tiam sis yeej tsis tsaug zog, yeej tseem haus yeeb. Nws kuj xav tias ntshe niag phim nyuj vais ntawd yog neeg zoo thiab no na. Ces thiaj de ces thiaj li ntxhi, niag uas dab laug thiaj sawv los ces niag Xyoob thiaj li uas, niag Tuam thiaj li ntxhi rau niag dab laug tias, Dab laug, ua cas tus yawg no kuv tsij taws pheej nim no uas muab hluav taws thau no mas tsis tshua tau luag, tas wb qha ntses los wb twb qha li ntawd ces nim no uas koj sim tawm pem pem qaum tsev es koj sim pais hu tus yawg puag ta seb. No ces tus dab laug uas hu ua Xyoob thiaj li tawm plaws ntawm sab qhov phab ntsa ntawd tawm plaws rau ob dag tom tsev ces tom kev ces thiaj li mus hu tias, Yawg, yawg, puag ta koj hais li ntawd, thaum no wb tsis tshua tau luag, koj los ua wb luag pw thiab koj los nrog ib tug yawg nram no peb pw. No ces hu kiag ob suab li ntawd ces niag dab laug rov qab nkag kiag los rau hauv ntawd ces thaum nkawd ob leeg tsis pw os, nkawd sawv los zaum ntawm qhov cub, nkawd pheej tsij taws, nws pheej muab cov niag taws thau no. Ces ua cas nim no uas nyuam qhuav nkawd los zaum kiag ntshe muaj pas li 10 nas this los yog 5 nas this tawm ntawd ces txawm hnoos hnoos tau kwj ha pem los. Ces los txog ces yog tus yawg qub puag ta ntag, tiam sis ho tsis nqa lub vas lawm. Ces los txog ces tus phis nim no koos kaim ntawd los zaum kiag ntawm nkawd ko taw na, muab kiag ob niag neeg ntawd, ob niag yawm yij yuav dab ntawd tias neb mus zaum pem toj pem neb qhov chaw es kuv zaum qhov no. No ces los zaum kiag ntawm nkawd ko taw ces thaum ntej mas hais lus Hmoob no, thaum ntej mas tham tham lus Hmoob ces tus phis nyuam vais txawm hais rau tias, Ab, phooj ywg, uas nim no ob hauv zaub no mos heev mas koj txhob hais dab tsi, muab uas kuv tuaj ib hau es koj tuaj ib hau xwb, ces wb nyias mus nyias. No ces tus phis koos kaim txawm hais rau hais tias, Luag los zoo li yus, yus los zoo li luag, sawv daws tuaj nrhiav noj nrhiav haus no yuav tau sib zam. Mas nim no koj hais tias koj yuav no los kuv yeej kav, tiam sis mas seb koj puas muaj peev xwm los lauj ntawm kuv ko taw no mus xwb a. No ces nkawd ntsia ces tus phis nyuam vais ntsej muag dub nciab no thaum ntawd. Tus phis nyuam vais ntsej muag dub nciab ces tus phis nyuam vais tias, Kuv xav mas koj txhob hais nyuaj nyuaj, wb faib ib leeg hau xwb tso yuav li xwb, yog tias koj ua nyuaj mas koj txhob tu siab na. Ces tus phis koos kaim txawm hais rau tias, Kuv pom xeeb los ua nkawd luag ces kuv tsis tu siab li hos. No ces hais kiag lo lus ntawd poob nthav xwb ces tus phis nyuam vais tsis teb li na, tus phis nyuam vais cia li ua ntsej muag dub nciab tag nrho ces nkawd cia li sib tham ces nkawd hais ib co lus tsis muaj neeg paub li no, raws li uas txiv ntxawm tus yawg laus no hais. Nkawd yeej tsis paub li, tham ib co lus yeej tsis tau muaj neeg hnov dua yeej tsis paub li. Ces sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg ib pliag, thaum ntawd mas tej zaum nkawd sib ceg thaum yuav tsaus pas 8 moo, sib ceg txog ntua ib tag hmo lawm. Ces tus phis nyuam vais npau taws, tus nyuam vais cia nrov plawg ntawm tus ceg ntoo, tus ntoo nws los nyob nkawd pw ntawm tus qaum ntoo cia nrov plawg ntawd ua saud. Cia li sawv tsees ces dub nyos ces cia nrov vwg ua saud no, pais kiag lawm ib nyuag pliag, pas mam li 10 nas this ces nrov vwg rov qab tuaj ces tsis yog tus neeg no. Txog ntua ces tib tug zoo nkaus tus dais tab sis mas loj heev, luaj nkaus li cov uas phaw nyuj loj loj, tuaj nrov poog nram qab cub ces nkawd ntsia tus phis koos kaim ntawd ces cia li tsis yog tus neeg thiab no, sawv tsees ces tib tug uas tes taw hauv yog tes taw neeg, tiam sis lub caj dab mas nqias luaj nkaus, tus pob txha caj dab mas ntshe luaj nkaus caj dab teg thiab no. Ces tus phis nyuam vais nqa tib rab ntaj luaj nkaus li daim nuj tsawb, ces rho tib ntaj rau ces tus phis koos kaim loj zog, rho tib ntaj rau ces loj zog, rho tib ntaj rau ces tus phis koos kaim sawv tsees nkawd lub tsev, cov niag nqaj nkawd uas muab khuam saud ua nws cov nuj tsawb mas swb zom zaws rau pem av no raws li tus txiv ntxawm no tham, nws tus yawg laus tham. Ces ob niag dab ntawd cia li sib ntaus ti ti toog toog sib ntaus mas nkawd mloog ntawd nrad mas npaum nkaus cov hav nplooj ntse nyob raws tus ntug dej nrad ntsoog tag. Ho tej xyoob tej ntoo ntawd mas cuag pom cov pob zeb nrad mas tawg tag ua puag nram kwj ha li los ces sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib ntaus mus ti nkaus puag nram lub qab tsag dej hais tias nkawd pw pem qaum tsag nram lub qaum tsag dej nrad ces ntsiag. ntsiag nrad ces tus phim koos kaim thiaj rov qab los. Thaum rov qab los ces yog ib tug yawg Hmoob li tus qub lawm. Ces rov qab los txog ces thiaj hais rau ob tug uas yuav yij yuav dab ntawd hais tias, hais rau neb na ob tug me tub, neb tuaj laij rau lub zoov no mas xyuam xim. Tag kis neb xav pom no ces neb mus taug dej lawm nrad, neb mus xyuas, kuv muab ntaus tuag rau nrad lawm. Tiam sis mas neb txhob nqa ib yam dab tsi mus li os. Neb mus xyuas tag xwb ces neb mus zaum no neb txhob tuaj rau lub zoov no lawm. Es nws txawm tuag lawm los tshuav nws tus poj niam, mas tej zaum tsam nej tuaj ces kuv tsis nyob ze tsis muaj neeg pab nej. Es nej mus es hais rau nej cov kwv cov tij, cov neej cov tsav, cov phooj cov ywg es txhob tuaj rau lub zoov no lawm. Lawv hom tsiaj no mas lawv phem os, nej tuaj yog nej tsis paub txuj ces lawv yuav muab nej coj mus ua dog ua dig, muab nej coj mus noj, mas tham no rau neb. No ces tus phim koos kaim ntawd nrog nkawd nyob nyob, hnov cov hnoos dub ib quaj ntsuag qees yuav kaj ntug ces tus phim koos kaim tias, yuav pom kev ces kuv mus lawm na. Kuv mus lawm es tag kis neb tu tau nra no ces neb mus xyuas ces neb mus, neb txhob tuaj lawm. No ces tag kis pom kev, nkawd twb nyob nyob twb pom kev ntshe twb 8 moo tshav ntuj tuaj ntab ha ces nkawd yeej tsis tshua tau luag no ces nkawd mam li tu cov niag ntses rau hauv hnab. Ces nkawd mam taug dej rov qab nqis hav los nram no. Cas hmo ntawd mas npaum nkaus li cov ntoo ntawd vau tag thiab cov nplooj tse ntawd mas ntsoog tag li, tab sis nkawd los yeej tsis muaj ib tug uas nim no uas nplooj yuav vau los puas ib tug nroj yuav lwj yuav ntsoog li. Kwj ha nyob nplooj xyoob nplooj ntoo nyob ntsiag twb to zoo li qub ces nkawd los txog nram lub qaum tsag dej nram no ces muaj ib koog niag uas nplooj ntse, cov nplooj ntse loj no raws li tham, ces thiaj li pom cov nplooj ntse ntawd ntxeev ntxeev dawb lias ua li ua luas rau nram lub qab pob zeb lawm. Nkawd thiaj li taug tus hneev taw zoo nkaus tus hneev zaj npuas no raws tham, taug ob tug hneev taw txog nrad ces tuag ib tug zoo nkaus li tus zaj npuas. Tiam sis ob tug kaus mas nim no uas tawm ntev ntev saum, ob tug kaus sab hauv mas liab ploog coj mus nkaus ob lub kua txob no na, raws li uas kuv tus txiv ntxawm no tus yawg laus tham. Tiam sis tus tsis loj, loj zog tus mab plis xwb. Ces nkawd cia li saib kiag ib muag ntawd tag ces tus phim koos kaim yeej kom nkawd txhob kov ces nkawd cia li pais xauj ze ze muab zeem tseeb tseeb tag ces nkawd thiaj li ev nkawd cov ntses ces nkawd thiaj rov qab los lawm. Ces nkawd los ces nkawd thiaj li los tham rau kuv txiv ntxawm lawv, tham rau cov neeg nim no uas ob tug yawg laus uas no mas nkawd tsis nyob tag os, nkawd tuag rau kob tsov rog thaum 75 ntawd tag lawm. Tab sis kuv tus txiv ntxawm no nws tau nrog tus yawg laus ntawd tham. Mas Hmoob txoj dab neeg hais tias mus ntaus ntses es phim koos kaim los pab Hmoob no ces yog kuv tus txiv ntxawm nkawd uas tus yawg laus no. Es kuv muab tham los tso tseg li no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem hais tias tej dab neeg no yav thaum ub mas nws tej zaum yeej muaj tiag tab sis nim no ces tej zaum kuj yog dab neeg lawm xwb es muab tham ua kev lom zem rau hauv no rau peb cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam sawv daws tau mloog hais tias muaj qee yam qee txoj dab neeg uas nim no nws yeej muaj tseeb thiab nws yeej muaj tiag.